chini media percent rokno hambai maya pharo kini sing mari hormani karon khemose thangnai bisini simin chini Mantri Das youth bodol rok cricket tournament songsamani takhlaibo haina hai bisi 2025 ni bagai chini Mantri Das youth bodol rok haina hai cricket tournament naraknai hinai committee o salaika aboni bagai chini tini sing press miro press nori horoi saklainan bagai sing joto Mantri Das youth bodol rok hailemani ingkha rokhemose Mantri Das para cricket tournament season 2 angnai angke taklai jeng memorial naraknai chini thwi thangjak takhok Rindro Tripurani mungai organizing by Mantri Das youth nungnai angke thai ba jaga hingke kini Mantri Das para playground jaga no nai angke takla kisa chance ngani karon semani slide takla kisa chance ngani monobotsun kisa saklai nai hangnai bosoro chini winner tongo 30,000 with trophy angke runner up tongo 20,000 with trophy taklai oke chin kisa chance khayuka taklai runner winner up tongnai 40,000 with trophy runner up tongnai 25,000 with trophy angke seman haike no tongnai entry fee rok 2,000 no tongnai 2,000 ball fee per match rok 100k jeng naw nai thangnai bisio ke tongo chini 50 no 50k namani taklai oke per match 100 tongnai angke jara participate khaipenai para ba club rok chini o tournament o khela rok phainai rok muchung khangkai chini 20 December or 29 December ni simin 29 December 2024 to January 6 January 2025 jora jora kloknai opening match bo chini tongnai thangnai bisini hahai no 6 January 2025 no chini opening match bo tongnai barpase khelani niyom ro kisa saikna bisino angkai jeng abono 4 bo rui ronai totally chini 4 rok mabo jeng rui ronai angkai chini match ni rules rok ba niyom rok ungkha ek number chini 20 over ni khela nangnai 2 number bowler bowling khainani limit kaisa borok 4 over ngai engke 3 number dress ni kok chini jersey tei juta ini jekono sport ni juta rok masung su juta rok jersey ni sablebo track pant by track shoe mahai rok engke surbo chini semano sing saklai mahai keno jeans rok sing allow khaya 4 number chini hiring thangnai bisi hahai no tongnai chini division ni bade any division ni ba je kuno division ni songnai mannai 4 jon hayat limit through ball bo jeng allow tongo 6 number hingke umpire decision bono right decision nei mamani nai abono jeng mani yarok hangkai abo chini khelani bo naithuyango hingke purpose je kuno team umpire decision no one suyagai ba je kuno hai hulang hangkai abo jeng committee no decision nalainai a team ni bagai engkai jeng charge renai charge nambayei a chat ni onumoti dead rok jak ni tino
chini joto khela cholinai angka contact number tongo o tournament no jara participate khaina musungnai rok borok mutungke contact sungbai khaimano number rojak tongo president by secretary abono chung char totally rei asuk nangkha chini saklai therok tongmani hainai paithago sanamusungo jara o tournament no participate khaina musungnai rok 29 December 2024 to January 6 January 2025 jora abisingo jara rona musungnai rok sungbai contact khaimano omono karai sung odyan no karai sung tei je kuno team no sung yasa kelak abo chini committee decision tournament muthungjak bani nahar mutama tournament muthungmani nahar mungkhe chini abono tongnai thangnai bisio bo sung saklaika chini serai bodol rok tabuk sung joto saimano drugs rok bai sung bisi addict ni tongo ba amo hai rok jaga rogo kwrwngya wei mo hai thwngmung ba khela rogo bisi nijini time rok no rei tongnani bagai bini bagai sung drugs rok bai kagai tongmanani bagai no chini nahar mung